Kalau dengar kata dinosaurus, pasti kebayang suara teriak yang besar kan? Tapi, tahukah kamu? Ternyata itu salah besar. Ilmuwan menemukan, dinosaurus seperti T-Rex mungkin tidak meraung keras, melainkan bersuara mirip burung besar atau buaya. Bayangkan Raja Dinosaurus bukannya teriak keras, tapi malah bergumam rendah atau mendesis. Lucu sekaligus bikin merinding. Jadi, suara dinosaurus mungkin lebih dekat dengan ayam jago atau angsa daripada monster di film. Kaget nggak?